Iyo, Mak Ajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Bandaro. Sapatah kato nan ka ambo sampaikan kapado Mak Ajo Bonsu, sungguahpun kapado Mak Ajo Bonsu surang tampek ambo manyampaikan kato nan sapatah di lahianyo. Di batinnyo iyolah kapado Mak Ajo Bonsu ateh namo kito nan datang pado hari nan ko. Atolah kato nan sapatah nan ka ambo sampaikan lah tu kini, satantangan hidangan nan ka tangah, tanggaluang di dalam padi, tabang nan guguang ka udaro, kilek baliwang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Artinyo bana lah tu kini, satantangan hidangan nan ka tangah, aia digaleh ka diminum, sarato hidangan ka tangah di dalam piriang ka dimakan, saiyo mintak tarimo jo ati suci, muko janiah, sarato kito nan basamo, Mak Ajo Bonsu. Lah sampai di Malin Bandaro? Pendek, Mak Ajo Bonsu. Wah, Malin Bandaro. Lai, Mak Ajo Bonsu. Pihak kapado panitahan Malin Bandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Ibarat aia lah manampuah kailiran, kato lah baranang bana pusako. Bagai pun baitu sakali mah, dek karano kito lai pulo duduak bahadapan dengan niniak mamak. Pai bamohon pulang babarito, ambo manjapuikkan nan ka jawab jo barinyo, mananti Mak Malin Bandaro. Ambo nanti, Mak Ajo Bonsu. Ma, baliau angku, Angku Rajo Kaciak. Manitah, Rajo Bonsu. Sapatah kato nan ka ambo pulangkan kapado Angku Rajo Kaciak, sungguahpun kapado angku surang tampek ambo mamulangkan kato nan sapatah di lahianyo, di batinnyo iyolah kapado kito nan basamo. Atolah kato nan sapatah nan ka ambo pulangkan lah tu kini, satantangan hidangan nan ka tangah nan talatak di aribaan kito basamo. Aia di cangki mintak diminum, hidangan di piriang mintak dimakan, nak sanang ati sapangkalan. Cuma itulah nan ka ambo pulangkan kapado angku. Lah sampai dek Rajo Bonsu. Sakiro-kiro, Angku. Apo pulo nan manjadi kato sapatah dek Rajo Bonsu lah tu kini mah, lah tibo pulo panitahan dari silang nan sapangka, satantang hidangan ka tangah, aia digaleh ka diminum, juadah di piriang ka dimakan, kan bitu bana, Rajo Bonsu? Sakiro-kiro, Angku. Sapanjang panitahan Rajo Bonsu nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo. Ibarat bungo jo putiak, bungo lah suko jadi putiak, putiak lah suko jadi buah, buah lah masak ranum pulo. Kini lah gugur dari tampuak, lah izin dari nan punyo, yo basuko sajo nikmaik nan narimonyo, Rajo Bonsu. Lah sampai dah, Angku. Sakiro-kiro. Ma, Angku Rajo Kaciak. Lai. Dikatokan lah sampai dek Angku Rajo Kaciak, ma lah buliah pulo aia nan satitiak sarato rantiang nan sasakah. Ma, dek karano ko kato baujuang bapangka, yo ambo sampaikan sajo ka pangkanyo, Angku Rajo Kaciak. Rancak bana. Ma, Malin Bandaro. Sampaikanlah, Mak Ajo Bonsu. Pihak pado panitahan Malin Bandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo, ibarat aia lah manampuah kailiran, kato lah baranang bana ka pusako. Bagai pun baitu sakali, mulailah di Malin Bandaro dari pangka, nak rancak rabahnyo sampai ka ujuang, Malin Bandaro. Sampai, Mak Ajo Bonsu. Sakiro-kiro, Malin Bandaro. Iyo, Mak Ajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Bandaro. Pulo nan manjadi pamandaran Mak Ajo Bonsu tu kini, mulailah di ambo dari pangka, nak rancak rabahnyo sampai ka ujuang. Kan baitu bana, Mak Ajo Bonsu. Sakiro-kiro. Baliau, Mak Ajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Bandaro. Jikok sapanjang buah panitahan Mak Ajo Bonsu nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo. Malicak alah di ateh alua, bakato pun alah di nan bana, Mak Ajo Bonsu. Artinyo bana tu kini, Mak Ajo Bonsu. Titah nak rang Pulau Kunjuang, mati di padang sadi damo. Kok titah ka samo kito junjuang, rasaki ka samo kito tarimo, Mak Ajo Bonsu. Yo, jo bismillah sajo kito mulai, Mak Ajo Bonsu. Lah sampai dek Malin Bandaro? Bilang lah, Mak Ajo Bonsu. Ma, Malin Bandaro. Sampaikan, Mak Ajo Bonsu. Pihak pado panitahan Malin Bandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Ibarat aia lah manampuah kailiran, kato lah baranang ka pusako, bagai pun baitu sakali, yo, samo kito tarupokan sajo jo Malin Bandaro. Mulai sajo siko, Mak Ajo Bonsu. Ah, rancak bana, Malin Bandaro. Mulai sajo. Mulai, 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 Pak. Ma, Malin Bandaro. Sampaikanlah, Mak Ajo Bonsu. Itulah kato nan sapatah nan ka ambo sampaikan lah tu kini. Malah duduak niniak dengan mamak sarato kito nan basamo. Kok duduak lah baraso lamo, kok auih lah dibari pulo aia nan saraguak sarato hidangan alah kadarnyo. Bagai pun baitu sakali, ma kok nan dipanggia malah datang, nan diimbau malah tibo. Ado ko ujuik mukasuik Malin Bandaro di baliak pambalakangan iko. Cuma itulah nan ka ambo sampaikan kapado Malin Bandaro. Lah sampai, Mak Ajo Bonsu. Sakiro-kiro, Malin Bandaro. Iyo, Mak Ajo Bonsu. Sampaikanlah, Malin Bandaro. Jikok sapanjang buah panitahan Mak Ajo Bonsu nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo, lah ditakuak tibonyo tabang, lah digarih makannyo paek. Mangarek pun alah di dalam ukuran. Arti banyo bana tu, Mak Ajo Bonsu, mah. Iyo ado ujuik mukasuik ambo di baliak pambalakangan iko, Mak Ajo Bonsu. Ma, Malin Bandaro. Sampaikanlah, Mak Ajo Bonsu. Yo, pado panitahan Malin Bandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Bagai pun baitu sakali, santano yo ado juo mukasuik Malin Bandaro di baliak pambalakang iko, yo mintak dikatangahkan sajo nyo, Malin Bandaro. Lah sampai nyo, Mak Aji Bonsu? Sakiro-kiro, Malin Bandaro. Kok lah sukuik itulah dareh bana bak ilia, lah curang bana bak tabiang. Yo, ambo katangahan, Mak Aji Bonsu. Rancak bana. Sungguah pun ka ambo katangahan, Mak Aji Bonsu. Yo, nanti saba juo, Mak Aji Bonsu, sakutiko. Yo, ka ambo nanti sajo nyo, Malin Bandaro. Iyo, Barito Alam. Sapatah kato ka ambo sampaikan pado Barito Alam, sungguah pun pado Barito Alam surang tampek ambo manyampaikan kato nan sapatah di layienyo. Di batinnyo iyolah kapado Barito Alam, ateh namo kito nan sadang basipangka. Nan dibari karajo nan basipokok. Atau kato nan sapatah nan ka ambo sampaikan wakatu kini, mah, kok ibaraik bisiak lah samo kito danga, Barito Alam, kok ibaraik imbau alun lah kalampauan. Baa tu hanyo di nan kini, satantangan ujuik mukasuik panggilan kito ko, yo mintak dikatangahan sajo, cuman itu nan ka ambo sampaikan kapado Barito Alam. Lah sampai dek, Yo lah, Barito Alam. Malin Bandaro. Bilanglah. Tangan tu. Baik, niniak mamak kasadonyo nan alah bakumpua di rumah Mak Rajo Bonsu. Niaik dan mukasuik ambo ka siko, hari ko ambo diamanahkan sabagai kader panggarak dari Pemuda Mandiri Membangun Desa Sumatera Barat tahun 2020. Pemuda Mandiri Membangun Desa ini merupakan program jitu dari Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, dan perpanjangan kaki tangannya adalah di PMMD gitu, untuk pengabdian di PMMD tahun 2020. Adapun program-program yang dijalankan oleh Pemuda Mandiri Membangun Desa ini sangat banyak, dan tujuannya adalah untuk mengasah, melatih, dan memberdayakan generasi-generasi muda khusus di Kabupaten Solok. Salah satu programnya adalah kearifan lokal. Saya melihat di sini juga telah mengikuti berbagai macam kegiatan-kegiatan inovatif dan kreatif yang telah dirintis oleh komunitas Yakrab The Big Fans, yaitu acara adat istiadat yang rutin setiap minggu dilaksanakan. Ini merupakan sebuah contoh yang bisa diambil oleh generasi muda, terkhusus di Kabupaten Solok, Sumatera Barat, untuk bisa diekspos sebanyak-banyaknya. Karena untuk memberdayakan dan melestarikan nilai-nilai adat istiadat Minangkabau itu sangat penting. Apalagi saat sekarang ini kita melihat kondisi generasi muda sudah sangat jauh dengan adat istiadat Minangkabau. Nah, saya melihat dengan adanya kegiatan-kegiatan positif yang telah dilaksanakan oleh komunitas Yakrab The Big Fans, ini sangat saya apresiasi, dan saya juga akan menyampaikannya kepada koordinator Pemuda Mandiri Membangun Desa Sumatera Barat tahun 2020 untuk bisa disampaikan kepada Pak Menteri Kemenpora RI. Insya Allah, kami dari Pemuda Mandiri Membangun Desa Sumatera Barat mensupport penuh kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh Siakrab The Big Fans. Ini sangat banyak manfaatnya. Ketika kita melihat situasi dan kondisi generasi muda saat sekarang ini, sudah banyak yang terjebak oleh pergaulan bebas. Dengan hadirnya Siakrab The Big Fans itu bisa meminimalisir terjadinya pergaulan bebas, khusus di Lembah Gumanti, dengan mengadakan kegiatan-kegiatan adat istiadat yang sangat bermanfaat ini. Saya mengapresiasi ini, makanya saya selaku kader Pemuda Mandiri Membangun Desa Sumatera Barat datang menemui Ketua Siakrab The Big Fans, Malin Mandaro, dan menyampaikan tujuan dan mukasuik ambo datang ka siko. Yo, salah satunyo untuk silaturahmi. Dan kaduo, manyampaikan program Pemuda Mandiri Membangun Desa khusus untuk kearifan lokal. Saya melihat ada jiwa-jiwa yang sangat loyal yang saya lihat di keluarga besar komunitas Siakrab The Big Fans ini. Yang ini bisa diangkat dan kita lestarikan adat istiadat, pidato, khusus pidato Nagari Alam Panjang di Minangkabau ini. Nah, itu, Mak Malin Mandaro. Terus yang kedua, juga saya berharap dengan adanya kegiatan Pemuda Mandiri Membangun Desa di Lembah Gumanti ini akan disupport penuh oleh Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia. Insya Allah tidak sampai di sini saja. Kalau ini masih berlanjut, akan kami sampaikan ke Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia. Insya Allah, kalau berita ini sampai ke beliau dan beliau telah menanggapi, mana tahu dengan kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh Siakrab The Big Fans ini bisa beliau bantu, khusus untuk kearifan lokal, yaitu menjaga dan melestarikan nilai-nilai budaya adat istiadat Minangkabau, khusus di Nagari Alam Panjang. Sekian, Mak Malin Mandaro. Sampai, Beli Tolam. Sakiro-kiro. Sungguahpun baitu, Beli Tolam. Iyo, dek karano kato bujang pangka, ambo pulang ka pangka, Beli Tolam. Rancak bana, Mak Malin Mandaro. Baliau, Mak Aji Bonsu. Sampaikanlah, Malin Mandaro. Ya, setelah ambo silau kapado pokok nan dibari basipangka, karajo nan dibari basipokok, Mak Aji Bonsu. Mah, satantangan ujuik mukasuik panggilan ambo ka siko, kok ibaraik bisiak lah samo kito danga, kok ibaraik imbau alun baraso kalampauan. Tapi sungguahpun baitu, Mak Aji Bonsu, indak baraso ka diulang kilim ditikam jajak, diulang kilim kok nyo lapeh, tikam jajak kok sipi, ibaraik tampuruang lagu anam, pai tigo, tingga tigo, bilangannyo sagitu juo. Baa tu hanyo di nan kini, mah, dek sunat kato baulang, dek fardu kato bajawab. Kalau jawab jo barinyo sajo, ambo katangahan, yo sakiro-kiro bak mano, Mak Aji Bonsu? Rancak bana, Malin Mandaro. Jawab jo barinyo, Mak Aji Bonsu, kalau sakironyo buliah ambo manyimpulkan, Mak Aji Bonsu, satantangan apo nan dimukasuikan dek Palito Alam tadi, yang diwakili dari Kemenpora, Mak Aji Bonsu. Nan partamo, yo, basilaturahmi lah dengan keluarga kito si Akrab The Big Fam. Nan kaduo, ado kegiatan dari Kemenpora yang manyuport kegiatan kito ko, yang intinyo tentang kebudayaan, Mak Aji Bonsu. Jadi, alhamdulillah, ngucap syukur dalam hati, Mak Aji Bonsu, satantangan apo nan lah disupport dek Palito Alam sarato kito nan basamo, Mak Aji Bonsu. Cuman, itulah yang ka jadi jawab jo barinyo sarato ujuik mukasuik dari ambo, Mak Aji Bonsu. Lah sampai dek Malin Mandaro? Lah, Mak Aji Bonsu. Malin Mandaro. Sampaikan, Mak Aji Bonsu. Pihak kapado panitahan Malin Mandaro nan ka tangah, itulah kato sabananyo, lah ditakuak tibonyo tabang, lah digarih makanan paek, mangarek pun alah dalam ukuran. Bagai pun baitu sakali, kok di kito, Mak Rajo Bonsu, karajo elok rancak dipacapek, supayo nak janyo timpo di nan buruak, karajo buruak rancak dipalalaikan, nak nyo timpo di nan elok. Yo langkuah manyanang bana dalam ati, Malin Mandaro. Sampai, Mak Aji Bonsu? Sakiro-kiro, Malin Mandaro. Dikatokan lah sampai, Mak Aji Bonsu, mah. Ndak ka ambo bak raso maulang kilim ditikam jajak, Mak Aji Bonsu, sasuai jo panitahan tadi, Mak Aji Bonsu. Yo, samo sifat baramal gitu, samo-samo, Mak Aji Bonsu. Maka samo-samonyo, Malin Mandaro. Kami dari Siakrab The Big Fans mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya buat Kementerian Pemuda dan Olahraga yang diwakili oleh Saudara Irwan Saputra, yang di mana telah mensupport kegiatan kita pada hari ini. Terima kasih sekali lagi. Indonesia merdeka! Merdeka! Arak, arak.